Mismo sa mga nanunugdan na dapat magtrabaho. Boses ko, boses mo, boses taga-boss. Tingog Kanbanwaan. Tingog Kanbanwaan. Digdi sa DCGB. Kung kita na sa pwesto kung halimbawa kita hahaputon, anong maray mananggad ka inita, dain na kita titunungan kan China. Igwa naman bagatabi and dimar na pinakupsita na naman kan Chinese Coast Guard na nagkapera na nga ni ito na pinag-komisyon kan Philippine Navy so sa tuya man na Persas Armadas na mahatod nin pagkaon duman sa BRP Sierra Madre. Kan nakaagi bagang simana igwa naman ning sinumpit binomba ning water cannon. Garo naman sa naiyan badil. Garo naman sa armas de fuego. Ta iyan po very lethal na weapon maski iyan po tubig. Ang tubig baga, hilingon nindo ang tubig ha. Igwa kamunin gapo. Ang tubig paturo tagduan maski pa diit baga tabi. Minaluho yan, buda minabuhang sa kahaluyan. Nya ayan pa na imahinaron tabi nindo. Uyan sa nangani bagang puwersa ka na bumbero na ipigsusumpit na tubig sa raliyistas. Minalasik baga. Minaligid asin minatalsikan. Titamaan kaan, nawawagas ang tawo. Nya iyan pang nasa bukid de Guerra kan China. Ito bagang video na nahiling niya to sa mga bareta ha. Nagmaneuver na sa natabi, patuo. So kanakaagi pang simana ini ha. Nagmaneuver patuo, tinamaan na sinda, takunday, malilitwang sinda. Sumahatod ito kan pagkaon naman duman sa soldados niya to sa ipinasadsad na BRP Sierra Madre dyan sa Ayungin Shoal. Ngunyan, very recent na naman, nagpadagos pa igwanin pinagsugo pa, mission, resupply mission. So sa tuyang gobyerno, sige, tawan nito yung pagkaon itong mga soldados ta duman sa BRP Sierra Madre. Good for 15 days. Binumba na naman, asin, anrayo kan Coast Guard kumpadreng Nald, halos 5 metro na sana. O 5 siring kay niyo. Sumang naghiling sa tuyang broadcast sa internet. 5 kabanga kandupa kan tawo. O haraniho na halos gusto na kitang tigbakon. Grabe ng provokasyon kumpadrinal. Taaram kan China. Dai kita malaban. Talagang dai kitang kakayahan, kapabilidad militar. Nagkapira itong mga kuan. Nagkapira ito padingnal na mga resupply mission boats na pinagkomisyon kan Philippine Navy yata yun o kang Coast Guard. Grabe na, makagulo-gulo na. Inda ko sa nangani kung ining sa tuyang pinagigibong not verbal protest kung pigbabasa lamang kan Chinese authorities. Taan panlaban tabaga pag-arog ka ining pinagigibo sa satuya kan China, itong so Ayungin Shoal, sa tuya man niya na exclusive economic zone. Ngunyan, ang istorya paano ka na BRP Sierra Madre, panahon ka ito padingnal ni Erap Estrada, ang sekretaryo ka ito kan Defensa Nacional si Orly Mercado. Yan. Si Secretary Orly Mercado. Pinaghururunan iyan, talagang pig-interesa na iyan kan China. Ngunyan, sa prinsipyo kan international law, kung igwa kang klamar sa sarong lugar, in fact, iyan na Ayungin Shoal, nasa loob yan kan sa tuyang exclusive economic zone na pinagre-reconisir nga ni kan International Tribunal. Remember, ining International Tribunal, iyo baga inisyo nagdesisyon a pabor sa Pilipinas, manungod yan sa ito, so iba pa bagang inokupar kan China, yung Spratlys na ginibuhan na nila ng istruktura militar. Tabi, nagdeklarar bagay yung International Tribunal na sa tuya yan exclusive economic zone. Now ining Ayungin Shoal, saro pa yan sa exclusive economic zone. Panahon ka ito ni Erap Padingnald, ang istorya kan, arog ka ini, sekretaryo si Senador, dating sekretaryo Orly Mercado. Naghururong ka ito, tanganing magkaigwa kita ng physical claim
tasaro sa prinsipyo kan international law, kung igwa kang pigkaklamar na teritoryo, dapat igwa ka ning physical na okupasyon. Yan. Garo bagasok kan kita mga aki pa, nagkakawat ning itong tag base baga, so paano man ka sa lugar ito? Say mo na ito. Sa mga kawat bakan aki, o sa kuya ini parang tag base na piga-apodo, dumangkar pag nakaabot ka sa lugar nito, say mo na ito. Iaro ka ng prinsipyo kaan ha. Ngunyan, tako mo na sa exclusive economic zone ta ito. Di igwa na nin mga intelligence reports ka ito na pig-interesan yan kan China. Ang ginibo, Depensa Secretary ka ito si Secretary Orly Mercado, nagdesisyon ang gobyerno tinauan siya ning otorisasyon ni Presidente Estrada. Sabi ni Presidente Estrada duman kay Secretary Orly Mercado, bahala ka na nga kung anong gibuhon tanganing ma-assert niya to ang sa tuyang claim sa Ayungin Shoal. Iyo ito so ginibo ni Dapadingnal. Tuyong pinasadsad, iyan na BRP Sierra Madre. Tuyong pinasadsad. Tanganing makaestabilisar kita dumaning physical claim and occupation, actual physical claim and occupation dyan sa Ayungin Shoal. Nagkaigo nga na ito nin mga seryenin diplomatic rift between the Philippines and China, manungod dyan. Pero nanindugang kita. Ngunyan, grabe ang gulo-gulo kan China Padingnal. Tadain na papahali dyan ay na BRP Sierra Madre. Tapag napahali iyan, uukuparo na naman da iyan tabi. Kaya aro ka ng sistema ninda na pigkakat na ninda na gigibo ninda militarily ang strategy without short of using firearms Padingnal. Dit na pirma na sana, badil na ang gagamiton. Armadas na gagamiton, di bomba na ning tubig Yan. Ngunyan, ang estratehiya ninda militar, sabi ni Orly Mercado is, ang China nga pirit niyang pig-isolate iyan, na dahil na mapaabutan ng pagkaon, sagkod na sumurinder na sa nangay ang Pilipinas. Ngunyan, sabi ni dating Secretary Orly Mercado kan Defensa Nacional, kapig husubaybayan tayo ng istorya ang pagkaaga, talagang tinuyo na pasadsa dyan, tanganing dahil na makaklaim ang China. Nasa loob yan kasi ito yung exclusive economic zone. Kaya iyon ang kuwang kaan, iyon ang istorya kaan. And ngunyan nga ni ibaga, kasuhapon, nalingawan ko lang na istorya man sa Indo, si Presidente Ferdinand Bongbong Marcos Jr. pinahimutikan, suklamar kan China na nagtuga da kita Padingnal, nangako, hahaliun mi ngayon na barkong andyan. Sabi ni Presidente Bongbong Marcos, paano mo ngaya haliun? Ang sadiri mong barko sa sadiri mong lugar? Naku sus Maria, inda kung tabi, ano daw ang pira ng rim gayod nin Coupon Band ang yaon duman sa opisina kan embahada kan China manungod sa not verbal kakaprotesta tang ini dai manin nangyari siguro nga ni ibaga ilinaog na ito sa basurahan sa mga not verbal tang ipigpapadara duman kang Department of Foreign Affairs sa China condemning such act tabi. Paano yan? No less than bagay yung European Union maging yung Estados Unidos de America nagtataram na sala ng piggibong yan kan China. Pero dahil mang giraraya, dahil maning nangyari, dahil pigtatakutan ng China. Dahil nang katapusan ng pambubuli ini. Inda ko sa natabi ko nung mangyayari kayan sa hilingon nindo. Although malaban kita. Halimbawa, although dahil tawang pighagad na magyera pero siguro tulong aldaw, apat na aldaw, tapos ang laban. Ay baga, igwa, duman sa anong lugar ito, so mga paraan tabay ta dyan, igwa ka ito sa world history, igwa ning 6-day war. Anong na aldaw sana, ginana kan itong nasyon, parang Israel yata yun Israel ginana sa anong sanang aldaw Padingnal sugira kay itong mga panahon. Taso Israel baga pigtuturot para turusikan iyan kan nagakapirang nasyones na nasa Medyo Oriente. Anom na aldaw sa napadigina kan Israel makisadit-sadit sindang nasyon. Inda ko ngunyan kung iyan applicable sa satuya tabi ay mano a mano na sana daog kita sa numero kan soldados. Lalo pa sa mga armadas. Pira-pira ang fighter jets niya to.
na fighter jets nan, oras na nga ang bibilangon gayon. Kung buruko doon yan, kan fighter jets kan China, wala yan. Yan pang mga barko niya to Kaya aram yan kan China militarily na dahi kita mapalag. And dahi man basta-basta malaog sa gera na bako maninda gera ang Estados Unidos padingnal. Ang solamenteng interest digdi kan Estados Unidos is the strategic location kan lugar na yan na aagihan kan sa indaman na mga bukid de gera, asin kan sa indaman mga merchant marine ships. Iyan na yan na dyan sa may Spratlys na yan, sa may West Philippine Sea, sagkuduman sa may Taiwan. Yan tabi. Makagulo-gulo na Grabe na, sinunda na maya. Maluwas naman sa mga bareta, taod-taod o kaya dyan nabanggi o sa aga na binumba naman, sinumpit naman itong mga kanyato, nagkadurumog. So, itong dadarahon na mga pagkaon ay ang puwersa kan tubig na yan. Grabe nagmaneuver na sana sa mga saradit niya itong pinagkomisyon na supply boats. 5 metros na sana ko niyan. Ang kumbaga nahiling nindo yan ang mga sa MMA baga na nagralabukan baga nagkarawat yan sa nagsuruntukan, nagralabukan dyan sa ring, bago baga minapon ang laban, biyo ng halos mag-lips to lips na magkalaban, nag-iinsultuhan, nagka-trash talking, ngarog na ka nang gibugibukan na Coast Guard kan China, duman sa mga mission ships niya to, na mataunin pagkaon sa satuyang mga soldados dyan sa BRP Sierra Madre. Mario Joseph naman sabi ni Senador Mig Subiri, Senate President, i-boycott ang Chinese products. Madali ang pagtaramkam pero economically, inda ko sa natabi kung anong impact yan sa satuya. This will entail a lot of sacrifice kung i-boycott niya itong mga Chinese products. Tingog kan banwa na po. Ans, good morning. Please go ahead, Ans. Good morning, Sophio. Good morning sa mga parantabay. Sa mga nagdagman niya itong impormasyon, talagang problema ngunyan kung daipa sa good sa ngunyan o sa mga maabot na daw maayos ang network signal sa syudad kan Legazpi. Ang ipinaabot ng agrangay o kaya concern ni Legazpi City Disaster Risk Reduction and Management Office o CDRRMON, Engineer Ladi Asu sa gobyerno lokal kan Legazpi dahilan sa kaypuhanin marahay bako sa nasa emerhensa ang marahay na signal digdi sa syudad kan manlain ng mga telco provider kundi sa oral daw man na pagkabuhay kan mga Legazpenyo. Sa mga rason kung nata ipinaabot na opisyal sa gobyerno lokal ang siring na bagay yung dahilan sa ngunyan na may papaabot naman o may idudunar naman ang TIVOX dapat na tsunami alerting siren sa syudad. Dapat daw na magkaiguanin na tama o kaya makusog na signal takunda iman daw iyan na o kaya waramanin marhay na signal ligdi sa toy syudad. Posibleng kung may tsunami iyan mag-alert o kaya mag-alerto and mabuyulugod ang mga Legazpenyo. Kunyan sigun kay Azul o kay Azur, nasa 15 ang presenteng tsunami alerting system o sirens niya tuligdi sa mga coastal areas ka na syudad din Legazpi. Alagad, iyon na nga nito ang kaipuhan ninda, ang continuous o kaya kumbaga uninterrupted na signal o kaya internet connection dahil sa kung magka-problema nga nito ini, diyan matanog ang problema kung may tsunami mananggad sa Dayman Tigahagad ini, pero kung in kaso magkaigo ni tsunami, posibleng yaon na iyan, dahil man nag-alerto o kaya man nag-alarm ang sirena kan syudad. Lan kay ni pigingo gangunyan kan CDRRMO na matuwangan man sindakan mga telco providers para matauwan yung solusyon ang bagay nini bako sa na dyan para sa emergency purposes kundi pati naman ang oral daw na koneksyon o connectivity kan mga Legazpenyo. Roger, iyan na tsunami alert warning system nakakonektar sa satellite Roger. Kung madidetect kan mga international tsunami monitoring station na uto na nagbulunbuko na uto na balod. Nahiling na i-feed kan satellite signal sa satuyang warning system so din mabutobot na yan na mga speak louder na yan. Yes, and actually, manong dyan, Sir Pio, pinaliwanag ni Engineer Azur na
igo sa napalanggit na nin 15 minutos, pagkatapos na mag-alerta iyan, mag-buto-buto iyan, Oho. 15 minutos para mag-evacuate. Karampag tulos 15 minutos within 15 minutes. Oo. Ano, sige. So kaya sabi niya, dapat natawal inin prioridad kan LGU pati naman kan telco providers ta an Legazpi daw talagang prone ta nasa palibot kita kaganagatan kung kaya piginguan ninda na matawal anin magkakanigong aksyon. May point si Madam La de Azur ta yung lead time ang kaipuhanan. Tama. Oo, mantang harayo pa so balod na malaog sa tuya digdi kuning kaso, although daay man sana maka-eskapar na. Bataan na coastal areas sa Bagasipio, nakulman ang mga residentes. Ya, no ho, makadalaga na tulos duman sa designated na path pasiring sa higher ground sa no. Sir. Okay, the internet connection, internet connectivity ang question. Oh, and then, so, network signal mismo, siyempre, pag once na nakalaog na in OCP na alert na igwanin na possible tsunami na makapektar sa syudad ng Legazpi, nagte-text bagayan sa PU sa mga residentes, garo man so sa style ng NDRMC, Iyo. kung wala daki signal, di man makakaarap ang mga Legazpenyo. Ay, daog ang kaso butubot na bandilyo. So, binasakat baga sa itaas kan kahoy nahil uto na, mabuto. Way! Daralaga na ka ba? Baga. Iyo baga. So, mga primitive kay itong style. Pasabilis kung mga sa kasama niya to sa taas. Pasabilis. May nakaabot nga ni kan kay itong siguro elementary high school ako sa Pio. So, ano baga? So, tararaman lang na igod ang tsunami. Nakaabot sa istansa. Bagyong Riming lang ya ka. Na buhay ka na kito Bagyong Riming. Una. Elementary ka ito. Sumami. Agwaragasan mag. Nagdara sa mga appliance. Nag-tsunami pati sa taga Ginubata nagdulag daday man Mario Joseph naman. Tarakot lugod. Sige. Dahil sa kayo ang informasyon paligdi sa lawas. Kay Bahal si Boy, Ans Galero, DCGB. Salamat Ans sa istorya hali dyan sa luwas. Pading na lunong advice. Tabi, si Pading Jomar mo na. Hali dyan sa CDRRMO, si Ans Galero kasabay si Boy. Dyan sa mga dagdag na istorya. Premier Distrito muna kita. Good morning man dyan sa mga taga First District. Mga nakaantabay sa 106.9 WGBFM. Urog na po dyan sa Tabaco City. Kumpadreng Jomar, what's happening? Salamat pa rin Pio. Good morning. Good morning sa mga parantabay. Bako lang pa rin Pio mga evacuees ang magre-receive ng ayuda digdi sa siyudad kan Tabaco. Kundi posibleng mag-receive naman ng ayuda itong mga parasira na naapektaran sa hanap buhay kan halawig ng panahon na habagat digdi sa satuyang lugar. Ini pa rin Pio ang nakumpirmar kan DCGB News kay Vice Mayor Nestor San Pablo na iyong niyan ang officer in charge kan Office of the Mayor. Matapos na si Susarong Kagawad, Konsyal Bagatabi Padikang Tabaco na taga Isla San Miguel, si Kagawad Presi Tango, nagpaabot naman sa LGU pero plea na ano do lamang ngayon, matabangan ta naman lamang sa mga parasira. Uralawig ng panahon na dahil nakakapaghanap buhay, dahil kan makusugon an paros, particularmente ining habagat. Sinabi ni Vice Mayor na tulos nindang pinag-ururunan ang bagay na ini, asin nakaurun tulos maninda kasuudma ang pamayukan CSWD, si Madam Maris Villanueva. Asin sa pag-urulay, nakabilog nin plano na posibleng makapagtao na tulos manin ayuda ang LGU digdi sa mga parasira. Ang target ninda is 50 parasira sa kada barangay digdi sa 5 barangay kan Isla San Miguel. So more or less 215 parasira yan. Mas maluwid dit man sadang itataong ayuda. Asin posibilitabi pading piyong
iagi pa sa food for work. Sige. Bagas, dilata, kung ano-ano pang pagkaon. Pero pwede pa ining iagi, pinagpaplanuhan na baka pwede nindang iagi ni sa food for work, depende sa mapagkukuhan kan pundo para digdi. Sinabi ni Vice Mayor San Pablo na maski dito ni warang problema. Ang importante, magtawan man lamang ni ayuda ining mga parasira digdi sa coastales na areas, particularmente sa Isla San Miguel, na haloy-haloy na ang daay nagpapakalawod dahilan sa kusog kang paros na pinaghahampang ninda sa karagatan. Yan pa din mga dagdag na barata. Jomar Bian, DCGB. Thank you so much, Tabi, kumpadreng Jomar, hali dyan sa Ciudad Can, Tabaco. Yan na plano na tawanin tabang ang mga parasira na apektado na kan halawig na ining panahon kan habagat dahil na nakakalawod. And so sa indang kabuhayan, siyempre, kaipuhanan man na matabangan, masistiran, bad lamang magsimbag si Vice Mayor Nestor San Pablo kan Tabaco City. Hello, pinakagwapong the only Pio Fernandez of the Philippines. Ay, Vice Mayor, good morning. Yes. We're on air, Tabi, sa Tingog Kanbanwaan. Good morning, Tabi. Pag ikakauro ko, permin gabos na aldaw, good morning, magayon ang kaaldawon. ay, Vice, kaka-report pa lang ni Pading Jomar, acting mayor ka ngunyan, Tabi, Vice, ano? Iyo po, pero yaon na si Mayor, anytime, ma-assume na siya si Mayor. Yeah, oo. And yung plano na tabangan Tabi, yung mga parasira dyan sa Tabaco na apektado kan habagat, kindly expound, Tabi. Oo, nag-request pa si Kagawad Insitango sa Rumember kan Sanggunian, Tatagarawis. Nag-appeal man sa iya sa mga parasira na talagang nasasakitan sinda maglawo dahil sa habagat. Kaya maski nag-request nga maski bagas lamang kung po pwede matawan sindang assistance. Ngunyan pinaabot taman ito duman ki Mayor buda duman sa CSW di Kimaris Villanueva, willing man gabos ng mga parasira sa isla, start with Rawis sa 50 pamilya, recipient kang bagas ko 5 ito jiski pero kinibo may put for work tamay mga pakarayon man duman along the coast dito na oras mapakaray sinda duman plus may dilata man po na kay Riba. So ano po yan na while na desi na nakakalawod, Tabi, o sararuan lang na bagsak ning tabang, Tabi? I hope habang daisinda nakakaano ka, let's hope na by mid of September maglaylo na ang habagat. Pero sa ngunyan medyo makusog-kusog pa, madidipisilan talaga po sinda. Vice, no rin ang target na maitao yan, Tabi, sa inda? Nag-release na po kasuod nakaurong ko si Maris anytime so sa Rawis pwede nang pick upon. Ay, good. Oo, kasuod So the succeeding mga barangay ma-coordinate mo na duman sa DSWD sa Tabaco kung piraso mga Fisher Fox ninda duman sa within their barangay para ma-facilitate na sa pag-release po kaso assistance sa inda. So bagas and delata. Oo. Tapos parang food for work. Yes po, sir. Opo. Any plans, Tabi, Vice, na yaong ka man sa nasasanggunian sort of ma-institutionalize na ni nakada habagat, igwa na kitang ready dyan na arog ka na tabang, over? Opo, pero may po iyang pigigibong. Pero tama ito sa imo, Pio, may institutionalize in we'd come up with as an order resolution na kung pwede, kahurunon sa mga barangay para dahil man matraso, kung minsan may time na dahil pwede sila makabalyo digdi sa mainland, gulpi naman paano may mga tindahan duman sa San Miguel na kumpleto naman, may mga bagas, dilata, kung po pwede, authorize ang kapitan within their jurisdiction, makarelease na na temporary tapos so na-release nila, i-forward na lang sa DSWD para i-replenish whatever amount o anong pwedeng ikabalik sa inda. Kaya po ang paano pag mga araw kayo, mga immediate action, kaya kung talagang mag-last ki mga halimbawa, let's say sa 1 week na daing
makakabiyahe dahil makusog ang alon. Medyo difficult talaga. Gulpi yung mga katugangan ta sa isla na magkakagurutom. Iyo. Since Iguaman duman may mga tindahan na kumpleto man, mag-coordinate na lang. Ito possible na i-work out namin sa Sanggunian na i-authorize man ang mga kapitan o paghururunan through P-Mayor na pwede na mag-release man sinda duman. Oo. Kumbaga iguanan ning dapat established template or mechanism na automatic is-switch na lang. Oo. Oo, tama ito po. Oo. Dahil na magparahalat kung ano pa man. Iyo po. O sige. And the good thing is, nakulaon man na maski pa ko andig sa first district, second district, itong effort ni Congressman Joey Salceda na daw ko the other day sa kung sa nag-report, nakulaon na bagay ito na maski election ba na continuous maglalaray so possible assistant ito tao sa mga evacuees, sa mga sa relocation. Nakulaon na itong katabangan na move ni Joey. Nakulang bagay po ito. Yung man ang ganda maski habagat baga election ba dahil kita magkatabang election ban pwede ito na gamiton itong assurance kan COMELEC through the prodding and itong paglabi ni Congressman Joey. Nakulaw na bagay po ito paglabi ni Joey. Nganing klarado tara mo na may nangyari bagay sa Tatoya sa second district. So kagustuhan niya makatabang dadayong guideline na tulon na para ba ko kung na kita kayan o na kita ka na experience kaya tama man ito si Joey na dahil na mangyari ito. Okay. So yung masanatabi yan Vice and anytime i-relinkish mo na so trono pasiring kay Mayor Crisel. Ikaw mag-raret mo na ipiyo. Naulok mo pa sana dahil nagkukupas. Sabi ko nga, kidyo ba? Doon daw lamang kita mag-irilingan. Maski dyan sa second district. Ang silo ng pagbabalyo ng Dilipiyo. Ang sinyalis mo sa nantigahalat kan sa imong amigo. Sige, salamat tabi Vice. Salamat. Okay, salamat sa mga listener. Okay, thank you. Thank you so much mga tuwang Vice Mayor Nestor San Pablo, Tabaco City. Oras Pilipinas 9:42. An oras hatod sa Indokang. EO Executive Optical, Expert Eye Care, state-of-the-art facilities with branches in SM City Legazpi, Pacific Mall Legazpi, Centro Mall Pulangi, and SM Sorsogon. EO, love your eyes. Paraiso Beer, a taste of Paraiso. Plemex Forte, available in South Star Drug, Mercury Drug, and other drugstores nationwide. GSM Blue, choose GSM Blue Mojito, now in Kulitro. Realize true comfort and relaxation at Dorotea Resort and Spa, a perfect venue for family outings, couple retreats, and various functions such as weddings, birthday parties, corporate seminars, and conferences. Dorotea Resort and Spa. We have backpackers rooms, standard rooms, deluxe, suite, and a penthouse. Also, relax and rejuvenate with our spas and invigorating treatments, services, and facilities. Dorotea Resort and Spa, Kahugutan, Bakakay, Albay. For reservation, contact us at 0917-777-5734. Find us on Facebook, Dorotea Resort and Spa. Relax, rejuvenate, and enjoy. Only here at Dorotea Resort and Spa. Pagbibili ng gamot, dapat subok, dapat trusted, dapat dekalidad. Alagang Unilab yan, alagang Unilab yan, alagang Unilab yan. Para sa pamilya, siguraduhing subok, dekalidad, at trusted ang pipiliing gamot. Siguraduhing alagang Unilab yan. Isa lang aking isinisigaw, Jim's Coffee Mix. Pag nasa Luzon, Visayas, Mindanao, Jim's Coffee Mix. Isa lang aking isinisigaw, Jim's Coffee Mix. Pag nasa Luzon, Visayas, Mindanao, Jim's Coffee Mix. Gusto ko ang 7-in-1, may spirulina, ganoderma, agaricus mushroom at Korean ginseng. Saka pa, gusto ko 5-in-1, no sucrose added. Take it from me, at okay kay Andrew E. Isa lang aking isinisigaw, Jim's Coffee Mix. Pag nasa Luzon, Visayas, Mindanao, Jim's Coffee Mix. Isa lang aking isinisigaw, Jim's Coffee Mix. Pag nasa Luzon, Visayas, Mindanao, Jim's Coffee Mix. Ito ang aking Plaza Life. Mabibili na rin ang Jim's 7-in-1 Coffee Mix sa Shopee, Lazada at sa mga supermarket, groceries, convenience store at drugstores sa inyong lugar. Kidilets, Kidilets, United Home Kidilets. Chuwap!
Calpol, paracetamol, gamot sa lagnat for kids in candy flavor. United Home Kidilets. Unilab yan. Paracetamol is the generic name of Kidilets. If symptoms persist, consult your doctor. Para sa liver lovers, Liverade Mangiraray, Liverade Silimarin Capsule, Liverade sabayan ni proper diet as in exercise, uro aldaw. Liverade Silimarin Capsule, maging liver lover, Liverade na. Mahalagang paalala, ang Liverade ay hindi gamot at hindi dapat gamitin panggamot sa anumang uri ng sakit. Para sa liver lovers, Liverade Mangiraray, Liverade Silimarin Capsule, Liverade sabayan ni proper diet as in exercise, uro aldaw. Liverade Silimarin Capsule, maging liver lover, Liverade na. Mahalagang paalala, ang Liverade ay hindi gamot at hindi dapat gamitin panggamot sa anumang uri ng sakit. Tara na, sabay ka na. Tara na, saan ka ba pupunta? Maraming mabibili sa presyong abot kaya. Huwag magalinlangan, huwag mag-isip. Shopping need not be expensive. Yashano Mall. Yashano Mall. Yashano. This is ang Surf Bar. New look na! Bula, puti, ha! Power bula, surf yan. Power puti, surf yan. Ang power ng surf bars, ang galing-galing. Power bula, surf yan. Power puti, surf yan. Baret ang gustong-gusto mo, may power galing. Surf Bar. New look na. May active clean pa. Presyong wais pa rin. Surf yan! Why choose Divine Word College of Legazpi? What does it have to offer? Divine Word College of Legazpi is a Catholic higher educational institution that embraces the core values of Excellence, professionalism, service, Christ-centeredness. justice, peace, and integrity of creation. Divine Word College of Legazpi ensures that students are properly guided to make the best decisions in their future career. It offers opportunities for students to foster their educational growth and provides quality services that will lead to their success. The schedule of enrollment will be on July 10 to August 11, 2023. The application for admission is now going on. For inquiries, please visit the Admissions, Guidance, and Testing Center. You may also contact telephone numbers 480-2148 or 480-3108 or mobile number 0967-206-7429. What are you waiting for? Enroll now! Divine Word College of Legazpi. Your success, Our word. Bugbugan sa trabaho, kakayanin mo. Daming tatapusin, di ka mabibitin. Sa tulong ng Revicon Forte, kondisyon ng katawan maghapon para sa lakas na di kapos hanggang matapos. With proper diet and exercise, Brad. ₱5 lang SRP. Unilab yan. Multivitamins, minerals, and amino acids is the generic name of Revicon Forte. SD Albay, igwa akong sarong amigo. Tawong may prinsipyo, asin siya makatao. Matinabang, may puso sa kasaraditan. Kaloyan desloria sa tong mamibidan. Nailawan, ang mga madiklom na lugar. Ang kada barangay sa iyang tatabangan. Para para sira kababaihan. Kaloyan desloria sa tong mamibidan. SD Albay, igwa akong sarong amigo. Tawong may prinsipyo, asin siya makatao. Matinabang, may puso sa kasaraditan. Kaloyan desloria sa tong mamibidan. Kaloy! Minsan, nagutom si Scott. Junk food o pinggang Pinoy? Pinggang Pinoy! Minsan si Scott after work, inaya ng barkada, party o exercise. Exercise! Minsan yung pamangkin ni Scott, papabayaan walang bakuna o pababakunahan. Pababakunahan! Para katawan ay laging win, healthy habits ang sundin. Sarong Pakiramdam, hale sa DOH Bicol CHD. Love your eyes, look out at the world in the best way possible. Executive Optical. Love your eyes, look out at the world. EO Executive Optical. EO Executive Optical. Love your eyes, look out at the world in the best way possible. Executive Optical. Love your eyes, look out at the world. EO Executive Optical. EO Executive Optical.
Come visit EO Executive Optical with branches in SM City Legazpi, Pacific Mall Legazpi, Centro Mall Pulangi, and SM Sorsogon. EO, love your eyes. Mga besh, marami ka na bang ginagamit na sabon o di ka makapili dahil sa dami ng mga sabon na pampakinis o pampaputi para lang gumanda ang kutis mo? Pakinggan natin ang mga nakasubok na sa Akoto Kojic Acid Soap with Collagen. Ako po si Rochelle Robles, taga Concepcion Grande, Naga City. Dati po, iba yung ginagamit ko. Ngayon, gumamit ako na Akoto Acid Soap, Collagen. Mas gumanda yung, yung skin ko. Dati, medyo brown. Ngayon, medyo nag-light-light na. Within 1 week, mas may nag-improve na sa skin ko. Kaya mga besh, subukan nyo! Within 7 days, mapapansin mo na ang epekto ng Akoto Kojic Acid Soap with Collagen. Mabibili na sa mga groceries at supermarket sa inyong lugar. Also available sa Shopee and Lazada. Para sa liver lovers, Liverade man giraray. Liverade Silimarin Capsule. Liverade sa bayani proper diet as in exercise, uro aldaw. Liverade Silimarin Capsule. Maging liver lover, Liverade na. Mahalagang paalala, ang Liverade ay hindi gamot at hindi dapat gamitin panggamot sa anumang uri ng sakit. Para sa liver lovers, Liverade man giraray. Liverade Silimarin Capsule. Liverade sa bayani proper diet as in exercise, uro aldaw. Liverade Silimarin Capsule. Maging liver lover, Liverade na. Mahalagang paalala, ang Liverade ay hindi gamot at hindi dapat gamitin panggamot sa anumang uri ng sakit. Inihahatod sa inyo kang Department of Environment and Natural Resources, Regional Office No. 5, ang programang Kapalibutan Ta at Tamanon Ta. Kapalibutan Ta at Tamanon Ta. Programang magtataunin informasyon asin kaaraman, manungod sa satuyang kapalibutan, asin sa mandato kan Department of Environment and Natural Resources. Sa tunghinanyugon, kada Huwebes alas 11 sagkod alas 12 nin pagkaudto, Kapalibutan Ta at Tamanon ta. Hatod sa inyo kang DENR Regional Office 5 asin kan istasyon na ini. Mula ng pandemya, maraming nabago sa aming pamumuhay. Maraming naghirap, nagutom at nawala ng trabaho. Ngunit sa panahong iyon, hinikayat kami ni Congressman Fernando Didi Cabredo na pasiglahin ang kultura ng pagtatanim. At sa gayon ay hindi lamang kami aasa sa tulong ng gobyerno at hindi rin kami magutom sa panahon ng krisis. Ako po si Jennifer Umadto, solo parent, may 6 na anak. Sumali po ako sa proyektong Taranuman ni Congressman Didi Cabredo para po magkaroon po ako ng dagdag na income at magkaroon po ako ng produktibong libangan at masigurado ang sapat na supply ng pagkain sa aming lugar. Dahil sa pagsisikap namin, nabigyan kami ng garden tools, pananim, skill training, tulad ng bread making, para madagdagan ang aming kaalaman. At nabigyan din kami ng trabaho, mapagkakakitaan. Bilang member ng Women Planters, kami po ay mapalad na natutulungan sa pagpapagamot sa ospital, pambili ng gamot, pati na rin po burial assistance kung may namatayan sa pamilya. Nakatanggap rin ang aming mga anak ng educational assistance dahil hangad ni Kong Didi Cabredo na mapagtapos ang aming mga anak sa college para magkaroon sila ng magandang trabaho at kinabukasan. Super proud po ako dahil nabibigyan ng importansya ang mga kababaihan sa agrikultura. Nay, sukli niyo po. Ito na lang? Bibili pa ako ng gamot. Ang mahal pa naman. Masakit po talaga ngayon. Maginhawang araw, Dimples Romana po. Nay, hindi naman dapat masakit ang magkasakit. Sa Generica Drugstore, may ginhawa sa katuwang. Sa tulong ng aming knowledgeable pharmacists, mabibigyan ka ng alternative generics na singbisa sa presyong abot kaya. Ay, salamat. Yan ang ginhawa. Ramdam sa lahat ng Generica Drugstores nationwide. Ginhawang Generica para sa lahat. If symptoms persist, consult your doctor. Join na sa GeneriCard Loyalty Program. Punta na sa Generica Drugstore at mag-register for free. See posters and print ads for details. Badi, gusto ko man kuta ng magnegosyo. Mabugtak ako kimit shop. Kaya lang, day ko aram kung saan ako pwede makabakal nin mga produkto. Aw day magpara problema madi. Magduman ka sa Nong Meat Shop. Nata,
Ano man ang yaon sa nung meat shop? Sus madi, dakol ka duman na pwedeng pagpilian asin siguradong daig kanin pagsisisihan. Nata, barato, asin garantisado duman madi. Dakol ka pang choices. Available ang manok, longganisa, hotdog, skinless, siomay, ham, fresh na manok, siopaw, french fries, tocino, halit sa Pampanga, asin iba pa. Ay, iyo pala. Madumana ako sa nung meat shop para makapuuna ako kang sa kong negosyo. Nong Meat Shop is located at Market Site, Capantuan, Legazpi City. Kay Kuya nung nakita. Nakabarato ka na. Makita ka pa. Tabo, Plemex. Hika, Plemex. Plema, iluwas yan. Plemex Forte Lagundi Capsule Asin Syrup. Gibo sa natural na Lagundi. Plemex. Basta Lagundi. Plemex. Vitex Nagundo L is the generic name of Plemex Forte. If symptoms persist, consult your doctor. Tabo, Plemex. Hika, Plemex. Plema, iluwas yan. Plemex Forte Lagundi Capsule Asin Syrup. Gibo sa natural na Lagundi. Plemex. Basta Lagundi. Plemex. Vitex Nagundo L is the generic name of Plemex Forte. If symptoms persist, consult your doctor. Constipation, nasolusyonan sa paggamit ng activated charcoal capsule ng Doc Alternativo. Nakatulong ito lalo-lalo na kapag hindi maiwasang makakain ng mga karni o ano paman na at higit sa lahat kapag mahirapang magbawas. Ito yung iniinom ko at pagkatapos na ako makainom nito. Parang inuutosan niya akong pumaron na sa CR para magbawas. Pag sumasakit ang tiyan ko, iinom ako ng charcoal, nagbibigay ito ng lakas ng katawan. Ako si Rolando Gaspar, taga Maridos, Santo Niño, 65. Pruweba sa kaepektibo ng Activated Charcoal Capsule ng Doc Alternativo. Mabibili sa Doc Alternativo branches nationwide. Sa Legazpi City Branch, matatagpuan sa door number 8, Orosite, Legazpi City, Old Mayon, Orocrete of Councilor Joseph Lee near Palawan Express in front of Sterling Insurance Company. Para sa door-to-door delivery order, mag-message lang sa 0946-967-3211. Tingog Ganbanwaan. Pio Fernandez. Sige. Maudto na naman dapat Petron Gasul ang satuyang gamit yan sa pagpapakalayo sa kusina sa satuyang stove. Petron Gasul, kumpadreng Jimmy. Good morning, what's happening, Chief? Salamat Padi. Maray na aga sa mga parantabay. Good news sa mga coco farmers niya to, sa mga barangay, sa mga kabubuldan, bastante ngunyan ang mga similya ninyog. Asin ang trust ngunyan kan administrasyon nasyonal, massive planting and replanting ng mga nyog para maibalik ang mga nawarang nyog dahilan sa bagyo, mga pinalod na nyog, asin magserbing identity kan sa tuyang nasyon na industriya din nyog an sa tuyang nasyon ang pwedeng maging primary source para sa hanap buhay kan mga Pilipino. Basado kay PCA Provincial Manager Alvin Trespeses, apwera kan PCA Albay Research Center sa Barangay Banao, nag-arkila ang PCA nin mga mahiwas na lute, digdi sa Kamalig, makukuha sa Tagaytay, asin Barangay Gapo, para gibuhan nin expansion ni nursery para sa duwang klase nin mga similya ni variety ni nyog, itong hybrid, takunan, asin local tall o local dwarf. Sa Bicol region, sentro na digdi sa Albay ang nursery kung saan ang mga similya na i-distribuer sa anom na mga probinsyas, maghahali na ang source sa mga nabanggit niya itong nursery digdi sa probinsya ni Albay. Ang good news patabi Padi, ang haloy na issue sa Coco Levy Fund, nabukod na kan gobyerno nasyonal. Yan. Kung sa 70 to 100 billion ang source kan pondo sa mga programa kan coco industry plus may budget paggikan sa General Appropriations Act. Yan. Sa madaling sabi tabi Padi, ang gobyerno daing problema pag-abot sa pondo an titipakan kan budget alin sa Coco Levy
5 billion per year. Kapos yan sa mga programa sana aktibidad para sa cocoa industry nyato ligdi sa Pilipinas. And ang importante, maisihan ini kan mga cocoa farmers na informasyon ini kung saan ang prioridad kan gobyerno i-stabilize ang presyo kan kupras. Yes. Sa pagkikipag establish na mga biodiesel projects. And ang gustong mangyari kan gobyerno, i-utilize taranuman nin gulping nyog ang mga bakanting lote sa mga kabubuldan. Kutanay ning tupad tabi pa diyo na ini. Yes, oo. Mapalaban na dyan sa mga taranuman ki mga nyog. Idinagdag pa ni PCA Manager Alvin Trespeses na pigingo man kan gobyerno na may stabilize ang presyohan, nabanggit na niya to, kung saan sa ngunyan, magayon ang presyo per kilo kan kupra, nagdadalagan sa 34-35 pesos ang kada kilo. Okay, na inida sa mga parauma, makakaabanti na, makaka-augment na ini sa indang pangurual daw na pagkabuhay. And good news pa, wara ki mga bagyong minaaragi sa tuya na napupuruhan an sa tuyang industriya ninyo. Ang disposisyon kan PCA mag-coordinar sa mga farmers, so gusto na mag-avail, so interesado magtaranom nin mga nyog, pa-share na sinda dyan sa PCA office, provincial office, napon si Mr. Manager Alvin Trespeses para mapasunod sinda kung ano ang mga dapat gibuhon para makakonsigir kan libreng mga pananom na nyog, personalmente nahiling kan DCGB nyo sa Gulping Similya, yaon sa nursery, nahiling niya to sa Tagaytay, Kamaligalbay. Kaipuhan sa nang maaraman, asin masunod sa prosedimiento. Maisihan ini, dapat maisihan kan mga farmers na maray ang presyohan ngunyan kan kupras. And ang good news, gusto ninda magtanom, may mga bakante sindang bulod, lote, ano man kinyog, iguanin libreng pananom similya ang PCA. Okay. O yan, pare, mga dagdag na informasyon, good news, Jimmy Nasalita, DCGB News. Thank you so much, kumpadreng Jimmy. Mabareta man muna si Angel Dispes, mahabol pa kita kan mga hanap buhay. Do it with Ann Curtis. Di ko kayang tanggapin ang sipon at ang sisig. Di pwede yan, sis. Dapat gamutin mo agad ang sipon. Okay pa ako, Ad. Kaya pa naman. Girl, dapat sa sipon, mag-Neosep Forte agad para kompletong ginhawa sa lahat ng sintomas ng sipon. Ngayon wala na ang sipon ko. Neosep Forte para sa kumpletong ginhawa sa lahat ng sintomas ng sipon. Alagang Unilab yan. Phenylephrine HCl Chlorpheniramine Maleate Paracetamol is the generic name of Neosep Forte. If symptoms persist, consult your doctor. Hi! Sue Ramirez po. Naniniwala ka ba sa mga signs? Sign na yan. Nauulan. Sign yan na may bisitang darating. At pag mahapdi ang whitening soap mo, aray! Sign na yan to try Silka Green Papaya Soap. With regular use, ito ang puting walang hapdi. Dahil ang tunay na sign ng pagpapaputi, kita in as early as 7 days. Are you free for an interview? Sign yan ng Bright Future. Also available in sachet. Mabibili sa inyong suking tindahan at supermarket. Oh, sign na yan to buy Silka Green Papaya Soap. Joey! Kuya na si Kong Joey. Kong Joey Salsera. Ang idolo kan masa. Dainang iba Joey Salsera. Padagas ang paghatod ni serbisyo asin pagpadapa. Sagabos na Albayano. Kay Kong Joey Salsera. Joey! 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 Matinabang sa kapwa. Joey! Ang idolo kan masa. Joey! Salseda. Dako lang nagibuhan padagos pa ang pagserbi ni Joey! Joey! Ang satuyang kongresista. Joey! Mabuot matinabang. Joey! Idol ko si Kong. Malalao man taiyan si Kong. Joey! Radyo Balagon ka ito. DCGB Ngunyan. Anainot, pirming nanginginutan. Always number one. Always number one. DCGB 729 kHz. Enot sa Bareta. Enot sa Gabos. Alas 11:02 o alas 10:02. Hatid sa DCGB News Base. Ang pinakahuring bareta, oras-oras.
Pag-aadalan na kan Senado ang pagpapundo sa military exchange program kanasyon sa China. Ini matapos sa ibulgar ni Senador Francis Tolentino sa pagdangog na sa tao kan tensyon kan West Philippine Sea, haloy nang may siring na programa anason sa China kung saan nagpapadaranin mga kadete asin opisyal kan militar para mag-adala sin mag-ensayo sa Military Academy Dumana. Sigon kay Tolentino, makasar ana Kamara ng Investigasyon manong digdikon sa i-review kan mga senador ang nakapalaman sa military exchange program kan Department of National Defense sa China. Pero bago ang pag-aadal asin pag-evaluate sa military exchange program, hahalaton muna kan Senado ang ipapadang report kang DND kung pira ang nakatapos o nakapagtapos sa programa. Kasuarin ini nagpuon asin kung pira pa ang presenteng nag-aadal sa Beijing asin dakul pa na iba. Sinabi pa ni Tolentino na haloy na nagpapadara ang nasyon in mga soldados para mag-ensayo sa China dahil sa may mga nakagraduate asin dakul na ang nakabalik sa Pilipinas. Bako naman bago ang pagkakaigwan ng military exchange program dahil igwamang kaini sa US asin Thailand. Sa ibong nalado nakakaalarma para sa senador ang mga soldados kan Pilipinas ang nag-iensayo sa China dahil sa posibleng madoktrinahan ang mga ini sa pigtutubudan na 9-dash line kan China. Yan ang pangalas 10 na bareta hali sa DZGB News Base. Ako po si Angel Mustaza. Ang mga baretang ini hatod sa Indo kan mga minasunod, Bimig Integra Worm X and Worm X Max. Choose Surf Bar na may power bula at power puti. Basta surf, ang galing-galing. Para sa liver lovers, Liver Aid Mangiraray, Liver Aid Silimarine Capsule, Liver Aid sabayan ki proper diet as in exercise oral daw. Liver Aid Silimarine Capsule. Maging liver lover, Liver Aid na. GSM Blue. Choose GSM Blue Mojito. Now in cool litro. Mega One. Ang Mega One ay may 21 sangkap para matulungan ka sa iba't ibang karamdaman tulad ng diabetes, high blood, stroke, arthritis, kidney failure, cancer, viruses, at iba pa. Tumawag kay Doc Joy Bitito sa 0998-975-8121 or 0917-853-8933. Sa inyong nadamo ang pinaka-ring bareta oras-oras sa DZGB. Inihahandog ng San Miguel Pale Pilsen. Hinahanap niyo raw ako. Coco Martin bilang Batang San Miguel. Coco! Ikasan nyo na! Yan! Sa pool! San Miguel Pale Pilsen! Ganito tayo mga Batang San Miguel. Pag nagkita-kita, may San Miguel Pale Pilsen. Coco, may nakalimutan ka yata. Pambukas ng bote. Sarap po kasama! San Miguel Pale Pilsen, sarap laging kasama. Drink responsibly. Tara, mag San Miguel Pale Pilsen tayo. Buksan mo dyan. Tatapatan ko dito. Meron yan sa tindahan. Drink responsibly. Wooly & Sons, home for trusted energy-efficient home appliances such as smart or Android LED TV, washing machine, air conditioning units, and IT products in your business. Choose on a wide variety of selections on trusted brands, specially chests and upright freezers, display chillers, cooking range or oven product. Avail through cash, credit card, institutional sales, or enjoy our easy in-house or flexi payment installment plan from 3, 6, 9, and up to 12 months installment plan and grab your exclusive promotions, cash discounts. Message us for more information and great offers at our official Facebook page, Wooly & Sons Corporation. Basta Appliances, Woolies. Brought to you by Eurotech. Doktor Alternatibo, programang tumatalakay sa alternative medicine batay sa Republic Act 8423 o Traditional Alternative Act of 1997. Tumatalakay din sa impinsyong Pinoy at alternatibong agrikultura. Doktor Alternatibo, the expert in alternative medicine, kasama ang award-winning inventor Doc Ed Dilibo, a doctor of ministry and alternative medicine at DOST Scholar. His formula was awarded and recognized by the Department of Science and Technology, Technology Application and Promotion Institute. Nanalo ng second and third prize as Most Outstanding Creative Research and Utility Modem as Anti-Hypertensive, Anti-Diabetic Herbal Composition, and Food Supplements that Promotes Good Health during Mindanao Invention Contest,
and Expo 2009, and finalist during National Invention Contest and Expo 2009. This said formula was awarded by Intellectual Property Philippines Office, Philippine Chamber of Commerce and Industry as finalist of Ambassador Alfredo M. Yao IP Innovation Awards 2009. Dr. Alternativo, the expert in alternative medicine, kasama ang Editor-in-Chief ng Newscast, Edel Roderos. Doc Alternativo, mapapakinggan mula Lunes hanggang Linggo, tuwing alas 7 hanggang alas 7:30 ng gabi, dito sa DZGB. Ago Medical and Educational Center, Bicol Christian College of Medicine, AMEC BCCM, announces that enrollment of the school year 2023 to 2024 is still going on, with the following courses being offered: Master of Science in Public Health, MSPH, Medicine, Dentistry, Medical Technology, Radiologic Technology, Midwifery, Biology, Psychology. Technical courses, TESDA offered: Trainers Mythology Level 1, Food and Beverages Service NC2, Events Management NC2. AMEC BCCM also provides entrance scholarship program for senior high school honor graduates. Enroll now at AMEC BCCM. For more details, come and visit our Dean's office from 8 a.m. to 5 p.m. Monday to Friday. You may contact us at 0906-566-7032 or email at officeofthedeans2021@gmail.com. Let's go, let's make it easy. GSM Blue Mojito. Tuloy-tuloy na ang kulitan with GSM Blue Cool Litro. Choose GSM Blue Mojito, now in new Cool Litro. Drink responsibly. Your favorite GSM Blue Mojito, now available in 1 liter. Tuloy-tuloy ang kulitan with GSM Blue Cool One True. Drink responsibly. Ako si James Fuentes. Ako po si Jigjig Sabadiston. Dito na tayo sa Max Magaling at Max Pinahusay. Bimeg Integra Wormex. Isang tableta lang. Bilis tanggal ang bulate sa loob ng 2 hanggang 3 oras. Bimig Integra Worm X Max. Kayang patayin ng roundworms, tapeworms, at external parasites. Gamit ang Bimig Integra Power Max. Kakampi mo sa panalo. Must be prescribed by a veterinarian. Piperazine plus niclosamide is the generic name of Worm X. Fenbendazole plus praziquantel plus ivermectin is the generic name of Worm X Max. Subukan na ang mga bagong pamurga na gamit ng Team Bimeg Power Max Idols. Bimeg Integra Worm X. Isang tableta, bilis tanggal ang bulate. At Bimeg Integra Worm X Max na 3-in-1 dewormer. Now available. Makalipas ang mahigit 2 taon, muli pong ibinabalik ng Ako Bicol Party List ang pinakamasayang urugmahan, karantahan, asintarabangan, Season 9. Walang humpayang pagtuklas ng mga bagong talento sa Pwede Pa Kami category at maging sa adult category. Abangan ang 6 na pinakamagagaling na mga aawit mula sa lalawigan ng Kamsur, Camarines Norte, Albay, Sorsogon at mga islang probinsya ng Catanduanes at Masbate. Sino ang tatanghaling kampyon sa urugmahan, karantahan, asintarabangan, Season 9? Sino ang mag-uuwi ng 20,000 piso para sa Pwede Pa Kami category at tumataginting na 30,000 pesos naman para sa adult category? Urugmahan, karantahan, asintarabangan, Season 9. Mga ka-Gyms, para sulit na sulit ka sa iyong paboritong Gyms Coffee Mix, eto na ang inaabangan mo. May twin pack na ang Gyms 3+1 Coffee Mix with Ginseng Extract at Gyms 3-in-1 Coffee Mix with Spirulina. Oh, di ba ang saya? Kaya ikape mo na yan with Gyms 3+1 Coffee Mix twin pack na may plus ingredient na Korean ginseng na nagpapasigla ng katawan at memorya. At Gyms 3-in-1 Coffee Mix with Spirulina, isang power booster na mayaman sa protina. Binansagan itong superfood dahil mayaman din ito sa beta-carotene, B vitamins, amino acids, calcium, zinc, magnesium at potassium. Kaya ano pang hinihintay mo? Masarap magkape kung kapiling mo ang mahal mo sa buhay. Laging kumplituhin ang araw with Gyms Coffee Mix Twin Pack. Sa Gyms Coffee Mix, may plus ka sa life. Mabibili ang Twin Pack ng Gyms 3+1 Coffee Mix with Ginseng at Gyms 3-in-1 Coffee Mix with Spirulina sa Shopee, Lazada at sa mga supermarket, groceries, convenience store, drugstore at sari-sari store sa inyong lugar. Oh, buddy,
Nata ka nag-iidali. Uni baga pa di, nakagat ki ayam si Nunoy. Maduman kami sa Ravax Animal Bite Treatment Center. Tama ka pa di. Dapat na magpabakuna kung makagat o makamrot ka kiayam o ikos. Taan rabies, daing bulong. Asin nakakagadan kung daing maagapan kitamang pagpapabakuna. Iyon nanggad pa di. Kaya maduman kami sa Ravax Animal Bite Treatment Center. Na sigurado ang proteksyon laban sa rabies. Asin pinagkakatiwalaan kan gabos. Sa laog kan lampas 5 taon. Barato asin abot kaya, ta 700 sana. Sigurado ka pa sa kalidad asin serbisyo. O sige na pa di, tamado mana kami sa Ravax para mabakunahan na sinunoy ko. Maging bakunado at siguradong protektado sa Ravax Animal Bite Treatment Center and Medical Clinic. Siguradong alaga ka dito. Available man ang iba pang vaccines. Arog kan tetanus toxoid, flu, pneumonia vaccines, asin iba pa. Ang sa indang clinic bukas, Lunes, Sundo, Sabado, puon alas 8, sagod alas 5 ng hapon. Ang Ravax Animal Bite Center makukuha sa ground floor kan R&R Suites, W. Vincent Street, Sagbin, Legazpi City. Sa inutan sana kan Ape. Umag-apod sa mobile number 0917-104-4591. Ang Ravax Animal Bite Center, Iguaman and Branch. Sa Tabaco, sa inutan sana kan Ziga Hospital, asin sa Sorsogon na makukuha sa Barangay Piot, Sorsogon City, sa hampangan kan Card Bank. Bukas naman ang pinakabagong branch kan Ravax sa Ligao City na makukuha sa 2nd floor AG Haushan Building, San Lorenzo Street, Gilid, Ligao City. Harani sana sa St. Stephen Protomartyr Parish. Handog ng LGU Jubilar Albay, pinangungunahan ni Mayor Jorim Arcangel ang taunang pagdiriwang ng Kipia Festival. Ngayon, nasa ika-20 taon na. Kipia Festival 2023 mula August 21 to August 29. August 21, opening with Thanksgiving Mass. Opening program, Zumba, Motorcade, distribution of educational assistance, street food bazaar, and opening concert with this band. August 22, Color Blast Run, Kipia Boxing Tournament, Bingo for a Cause, Kipia Dance Showdown of Champions. August 23, Mukbangan sa Kipia Lechon Edition. Search for Agri Queen 2023, Miss Gay Jubilar, Pearl of the Orient, Amon Suanoy, Interagency, Larong Pinoy Competition. August 24, Harana Inter-Barangay Competition, Alaga Ko, Kalusugan Mo Program, a night of fun and music with Dong Abay and local band. August 25, Mag-Agri Kita, Agri Fiesta, palipot-lipot sa Kipia with Sex Bomb Dancers and local band. August 26, Amazing Race, Karga Anagum Edition, Mayor Jorim Arcangel Cup 2023, Basketball Exhibition, Game with the Stars, 5-Stag Kipia Festival Derby, Mutya ng Jubilar 2023, August 27, Street Dance Parade, Faces and Curves, Bikini Open 2023, August 28, Social Civic Parade, Procession of the Patron Saints, Dance Craze with guest DJs, Fireworks Display, and August 29, Feast Day with Concentrated Mass. Kipia Festival 2023, hatid sa inyo ng LGU Jubilar Albay, Councilor Brandy Arcangel, Councilor Sunny Boy Arcangel, and the Municipal Tourism Council, headed by Mayor Jorim Arcangel. Sama na at makisaya sa Kipia Festival 2023. Ang hinihintay, dapat na serbisyong tunay. Pagmamahal niya sa mamamayan, wagas at nararamdaman ng bayan. Yan si Kaloy Andes Loriang pangalan, kalahi ka, pamilya at kaliwanagan. Serbisyo mong dalisay ang nais ibigay, pangalawang distrito ng Albay, Kaloy Loria. Tingog Ganbanwaan, Tingog Ganbanwaan, Pio Fernandez. Yes, SD25, Kaloy SD25, 2nd District Albay. Joshua, good morning. What's happening, Joshua? Yes, good morning sa Pio. Good morning sa mga parahantabay. Sa dagdag na bareta, padagos na mangunyan ang preparasyon kan Department of Education o DepEd Bicol para sa padangadang ng pagbabalik eskwela kan mga pampublikong eskwelahan sa Agosto 29. Sa presenting ini, ongoing na ang mga campaigns ka nagkapirang mga eskwelahan sa palibot na naghahagad din na suporta para sa Brigada Eskwela.
Sigun kideped Bicol spokesperson na Mayflor Humamil, paagi ang Brigada Eskwela tangani man masigurong malinig, marhay asin conducive ang learning environment kan mga aki, oras na magbaralikan na ang klase. Alagad sa rukman sa paginumdom kan DepEd Bicol ang Brigada Eskwela, pero ining voluntary activity kung sa inday nin dapat na sa prioritan, asin kung ano sanaan makakayang maitao o maidonar, iyo sanaman ang pwede. Dagdag ni Humamil, pwedeng makapag-volunteer bako sana sa paagi pinansyal, kundi sa iba pang bagay. Nangugunto tabi Sir Pio, tingog ni Madam Mayflor Humamil. Bawal sa Brigada Eskwela ang gawin itong mandatory because this is purely voluntary. Ang pagbrigada, out of voluntarism, kung ang kaya mong i-donate oras mo, that's good. Kaya mo magtao kung anong kaya mong itao, material na bagay, pwede mong i-share. Oras, pwede mong i-share. So, hindi po ito naka-fix na may amount. Actually, sabi tangan, di-discourage talaga nga niyan pagtataon ni mga cash. Because ang mga teachers natin, hindi talaga sila pwedeng mag-collect ng mga cash. Because papasok dyan ang no collection policy. And besides, Brigada Eskwela is voluntary lang. Hindi ito mandatory. Hindi ito requirement para makapag-enroll. Hindi ito requirement para makapagpa-scientific clearance. Hindi ito requirement para lang makapagtapos sa sarong aki. Alright, Sir Pio, pahayag ni Madam Mayflor Humamil, spokesperson kan DepEd Bicol. Dagdag na barata, Joshua Pino, DCGB. Salamat Joshua sa rupang report. Bago kita closing ngunya na semana sa programang Tingugan Banuan. Kumpadre Ngal, what's happening? Good morning. Yes, Padimpeo, may relasyon sa mga eskwelahan, mga classrooms man ngunyan. Ang priority kan ako Bicol na may patugdok sa manlaylain na mga pampublikong eskwelahan lalo digdi sa Bicol Region. Yan ang bigyan ng bitan termin ni Congressman Saldico, pagi ni Congressman Attorney Jill Bungalon, asin Executive Director Attorney Pido Garbin Jr. sa saindang pagbisita sa iba-ibang mga lugar. Digdi sa Barangay Taisan, sigurado na mapatugdok ni worth 30 million na mga classrooms, additional iyan sa existidong mga classrooms kunyan kan elementarya. Digdi sa Taisan ay pangako na yan magi ni Congressman Joey Salceda asin kanako Bicol sa Barangay Taisan. Parte sa na ini kan padagos na pigaplano kunyan asin pag-budget na kanako Bicol sa malaylayan na eskwelahan dahil talagang naging problema kunyan ang mga estudyante iyo ang kakulangin na classrooms dahil sa palagos sa pagdakula kan volume ng mga estudyantes. Alagad ang bagay na yan, iyo ang padagos naman ko niya ang piga-address kan ako Bicol sa pagkatabangan ni na Congressman Joey Salceda man, lalong-lalo na digdi sa Segundo Distrito kan Albay. Roger! Yan pa ba na informasyon, digdi sa Lawas, Alarmario, DCGB. Thank you so much sa Kumpadre Ngal. Kahirak man bay ka ito na sukasambahay baga padingnal dano. Jesus Mariosep. Pagkatapos sarong inhinyero na Fernandez man ang apelyido na chinap-chap ano. Pero sukasambahay bay ade. Nahiling mo man ito padingnal sa telebisyon buda sa mga bareta baga. Kuan na buta na pigma martilyo palan kan kunyan kan familia. Naging kon ini of national concern, pigma martilyo, su ikinabuhay padingnal pig susuanin sili. Kahirak man itong 44 years old na kasambahay, garo na 60 anyos an pandok, pig tatangkasan paningipon. Igabayan mga araw ka na taong nakakagibonin maka-animal na padi kasambahay. Sus Mariosep, uto na nagsaangat na nin reklamo sa National Bureau of Investigation. Somewhere else ini sa anong lugar ito tabi, nalingawan ko lang. Bako ining Metro Manila. Ang naglalao kay sa isip ko man, apwera kan istoryang ini, sugibo-gibo kan nagkapirang polis padingnal. So, may binadil na paghunain da, iyon na ito so
pigbubukod nindang nagparibok na marasa pa binadil. Pagkatapos igwapang sa mga pulis na linusob so harong ning sarong retiradong propesura in broad daylight without search warrant, displaying excessive force and ego power tripping padingnal. Yan, iyon sa nagdadaog sa isip ko sa navotas itong saro sa Imos Cavite yata itong susaro basta sa mga lugar kay na interkong ko na balikan ta itong sa kasambahay kahirak mambayad 44 years old ito pero an sinapo niyang kalbaryo duman sa iyang mga amo bako sana mag-agum na amuan to-torture sa iya. Sabi nga ni Senador Francis Tolentino Casabagon, Committee on Justice, na tatabangan ninda ini. Torture na nga yan. Sus, nabuta baya pa di? Duwang mata pati. Kahirak mambaya. Iguanin mga araw ka na na persona na nagigibuan araw ka na maka-animal na bagay. Mario Josep naman Pag-restoryahan tayo na tibaad taod-taod sa Bicol Target alas 4 or kunda sa Lunes na continuing development man po ini pinagsusubaybayan niya to including itong sa mga pulis na naglusob sa sarong-harong nin profesora retirado tapos itong sa mga pulis mananambadil mistaken identity. Sus Mario Josep po. Day masyado pa ining mababahaw. Continuing ang development po kayo ha. Yan. Mama Mila good dyan sa Barangay 2. EMS Barrio. Good na good ka mo dyan kay Mama Mila good. Biyernes ngunyan tabi aldaw ka sa tuyang mahal na Senyor Santo Cristo. Viva Senyor Santo Cristo. Salamat kan sa iyong pag-antabay. Amang Diyos ang magbantay. Sa indong nadangog ang programang Tingog kan